Аҿарпын, аԥхьарца, абыкь, ахымаа уҳәа, арҭ наунагӡа аибашьра иалаӡыз ҳәа иԥхьаӡаз аинструментқәа ҩаԥхьа рыԥсы ҭаҵаны, ҿыцны рыбжьы хаа ажәлар идзырҳаз иоуп Оҭар Хәынҵариа. Иара есымша иҳәалон, ҳара иҳамазар ҳхатә ҳәынҭқарра, ҳбираҟ, хымԥада иҳамазароуп жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла ишьақәгылоу оркестргьы ҳәа. Аԥсуа музыкатә культура зырҿиамҭақәа рыла изырбеиаз Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа уахгьы-ҽынгьы гәыкала бзиа иибоз изанааҭ инапы алакын, ааԥсарак ҟамҵакәа амелодиақәа иҩуан, жәлар ринструментқәа рҿы ахәмарра, анаҩс рыҭҵаара хықәкыс иман еснагь. Оҭар Хәынҵариа анаҳҳәо, аҟазара зегьы убра иҟоуп, аԥсуа ҟазара. Оҭар Хәынҵариа иԥсы шҭаз ибаҟа иргылеит. Абри иара илаз зегьы ицәырган акыр сзыҟаҵозар сыжәлар рзыҳәан, сыжәлар рҟазара имыӡындаз ҳәа гәык-ԥсыкала убриаҟара дашьҭан, уи ҳәашьа-ушьа амаӡам, дыздыруаз зегьы ирдыруан. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла аамҭазы Оҭар Хәынҵариа икалам иԥсахра акәхеит бџьарла, аха уеизгьы ашәақәа раԥҵара гәык ҭаимыжьит. Уи ашықәсазы иаԥиҵаз, Аԥсны зегьы ирылаҵәаз аибашьцәа ргәы шьҭызхуаз ашәа «Аҳаҳаи амарџьақәа» ҩаԥхьа абжьы аагеит. Оҭар Гьаргь-иԥа иԥсҭазаара зегь ахьихигаз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭаҟны аус иуан иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа. Араҟа еиҿкааны иман жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аоркестр. Уи мыӡыртә аҟаҵара акәын иара дзышьҭаз. Абарҭ ашәақәа рыдагьы, аԥсуаразы амаршқәа рацәаны иҩны иман. Аԥсуаа рныс абри, апарад ианықәсуама, адынума, абарҭгьы рацәаны иман. Шәак ааҩны ишьамхы еиқәыршәатәӡом, акы даҿын, ҽакы даҿын, Гагра дзыҟоу ара даауан, ара дзыҟоу уа дцон, иахьаблак дахьӡон. Амузыкатә дискқәа 15, 150 ашәа, абарҭ зегьы инапы иҵиххьан акомпозитор. Уи иашәақәа рынагӡаразы аҵараиурҭахь иааԥхьан авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында». Акомпозитор еснагь дашьҭан аҿар амузыка бзиа агьама рылааӡара, ганрацәала рыҩныҵҟатә дунеи аизырҳара. Иахьа изызҳауа абиԥара иара иԥышәа рхы иархәаны рҟазара аадырԥшуеит. Сара иахьа исырҳәоит аинструмент, уи иахьӡуп ахыма. Агәыблра укыр даараӡа имариоуп. Бзиа сыҽазыҟасҵалак, иалшоит иаразнак стәаны сыхәмарргьы. Ари аинструмент ачамгәыр ахьӡуп. Иамоуп хцырак аструнақәа. Ари ачамгәыр салахәмаруеит хәымз, даара иазгәаԥхоит, абжьык хаауп. Оҭар Гьаргь-иԥа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аоркестр иҳәынҭқарратәны аҟаҵара дахьымӡазаргьы, иара игәҭакы наӡеит 2016 шықәсазы ари аоркестр иҳәынҭқарратәны иҟаҵан. Иахьа уи напхгара аиҭоит Оҭар Хәынҵариа иааӡамҭацәа ируаӡәку Денис Арухаа. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.